Sanibonani guys, how are you guys? Welcome back to my channel. Igama lami Josie, I'm a storyteller. Ngikhuluma into ezenzeka real life ufuna isigaxa senzeke empilweni yakho. Ngicela inbox TikTok ngizokuphinda namba la ungarecorda khona istory sakho mina ngize nendlebe wena uze indaba nani ngize ngapha ngizoyikhuluma nani bawu for advice or it's a shwa. Wabona? Hey. Story time. Usisi ngibhalela uShozi if azange uthakwathe indoda. Umama Zali, usister in law, uShozi lili side chick. Ay, wazi ukuthi survive empilweni ndimobile wena athi mina ngizibonile awushozi ngizibonile kuba hadi baka ngidibonile ukuthi ngiphume kanjani nokuthi uNkulunkulu bekafuna ungifundisa ini isifundo siphi lesibeka ngifundisa sona ngeke ngize ngokuchazele but ngiphukile emoyeni ngiphukile athi manje when I look back ngiyahleka ukuthi batho nalala so wandlula wahlala nala wandlula wahlala. Okay, awushozi story time. Usisi uyangibhala sothi usisi uphindile uyangibhalela awushozi mina ngihlangana this guy, handsome guy, umuntu right, indoda ezimele madoda mayigcokile yafanele. Ubona uthi angihlangane no guy vele sihlangane macala ngibona nayo guy vele athatheke phela ubona intombazane emhlophe intombazane enamathanga nezibhunu kulobona abuthi vele ase awushozi ayikube ukuthi umuntu vele uyangishela vele ngishela kahle vele ngishela vele lokuserious okwensizwa uthi angishele nami ngisheleke awushozi mina nobhuti siqinisile together. Uthi hayi vele sithanda uthi masana awushozi umuntu vele like wangilove bomber like uyangithanda ungithengela wena ngigift in yabona first few months masicala vele uabuthi like wangilove bomber kakhulu ona ama flowers angithengela wena izingubo angithengela wena amajini like anything and everything ayibona engangifanele mina like be 100k but awushozi aw 3 months down the line so young introduce kumama akhe uthi awushozi mangifika ngithi club so mama akhe lo muntu lo namusi colleague yami emsebenzini and awushozi mewa high ko America lovely person umuntu right umuntu onothando uyathandeka unobuntu ko America. I uthi introduce awushozi naye umama vele abe shocked to see ukuthi yimophindile ngithana nomntwana wakhe uthi awu umuntu jikithi sesicetha ukuthi ungazisa vele ekibo uthi Tuesday the following Tuesday ubrother sangitshela athi you know what ngithumela ngithumela basekithekini yazi ngeweekend like Tuesday angitshela Tuesday athi ngicabanga ukuthumela basekithekini ngeweekend on Saturday uthi ngabelieve athi ngicela ukuthi uba organize ubatshele ukuthi Saturday thina sizoza bakamazibuko sibone intombazana igcikeni uthi awushozi vele kube indaba enjalo vele uthi yazi ukuthi ngesintu bayazi bayokhipha okuncane so automatically bayengoduso not ukuthi so full umakoti ngilabona uthi hayi vele yenzeke uthi after mayenzeka awushozi my mother in law vele impathe offside ukuthi umuntu vele washesha washada walobola angakamtshelanga la ngoba isibhutubhutu uthi la iconflict iyaqala khona lapho uthi mina my husband uyasebenza okay mina ngiyasebenza kahle my husband naye uyasebenza and then unama side hustles wakhe esidini lawa amfakela imali and yakhona ukumfakela imali eningi but akubi into ukuthi every month like kuba into yana kwana yabona uthi okay awushozi I vele umama Zali from there singasabi netouch kube ngathi mina sengizile ngizodla imali umntwana wakhe uyabona ilukuthi mina like ugayi naye ungisurprise vele Tuesday Saturday vele beza abantu uthi after ukukhipha amalobola awushozi umuntu angiyenzele umsebenzi ahlaba imbuzi ekibo ahlaba imbuzi lokuthi ungifaka ngasekitchen uthi hayi ngifonele basekithi phela angiunderstand ukuthi umuntu uyenza kanjalo yabona ekithi vele babele bangathandi bathi lo muntu uyabypass like iculture ibongamelanga fanele ukuthi akufake ekitchen seyaqedile like uvunulile and everything so uyabypass but yena ngifake ekitchen kube ukuthi ke mangifike egcini uthi awushozi ilabantu labo ukuthi ekibo like abantu abakhulu kulabona so egcini kunezinto ezi4 and then 5 indlu yakhe le ngithole vele asaqala ukuyakha then lezi indlu kamama akhe indlu kabanibani yabona egcileni so uthi awushozi makusegcileni kanjalo mangifika kube ukuthi vele sengiyafikela vele kuloya muzi ngafika vele suyangilanda phela ngizohlala khona uthi awushozi ngizohlala khona ubrothers indlu bekasela icalile angitshela athi mama ngicela ukuthi sichubekise lento siyicede sokhona uhlala ngapha nathi sihlale siyi2 uthi okay bengihlala komunye futhi umuzi uthi kunemizi vele like
kunemizi emikhulu A4 uthi for time being sihlala kulo muzi but yena wakhe umuzi direct ilobu sakhiwe awushozi hayi kube yimi vele ngithatha iloan awushozi sengiba uBob the builder ke siqedelela indlu nomyeni siqedelela indlu ithi indlu masiqedelela kanjalo the money esebenziswayo imali yami engithethe kulo uthi awushozi ngiqedelele indlu mangiqedelela indlu kube ukuthi uthi okay kube ukuthi I red flag yokuqala sisijozini after sengifakile la ngalembuzi uthi awungihleli nomyeni kufone enye cousin yami bekuyidivorce afonela umyeni wami uthi ngimangani ngithi lo muntu lo leyala laba abazilekithi ba act ngathi abazani but inamba yakhe siyithatha kuphi kulobona uthi akhulume naye uthi hayi inkinga engayenza ukuthi ngingacabani ngalomuntu wami yabona ngingacabangi noMazibuko ngicabani naye ngicabanga nekhazini nami ukuthi wena ufunani kuMazibuko ngoba uMazibuko uthi zawumazi enenaba yakhe ithatha kuphi ikulobona uthi vele mina nasicabana vele singasakhulumisana because okungazi ukuthi idivorce manje sofuna ungena emshadweni wami omusha angimoshele uthi vele isube ukuthi sacabana okay second red flag awushozi ngisesemusha phela kulento le ukuthi sengingudu ngisesemusha uthi my husband has a child ne baby mama yabona ne baby mama so ibaby mama la ngibo husband wami la ngisengihlala khona kuba hadingbaka like kuphezulu kuphansi and then ekibo baby mama kule phezulu mouse awusengibondoda yami you can see ekibo baby mama what I shows you one time how ngilela umuntu akafika endlini ekseni mangivuka na imoto iphake lapha ekibo baby mama ulele kabi ekibo baby mama or ashozi kube into eqalayo vele uthi angisamangala ukuthi baby mama so uyajola umuntu unama girlfriend uhamba lala yonke indawo semuntu like esigodini sabo lahlala khona vele ladies man umuntu lo and akanandaba uthi ashozi ngitshela umama ukuthi no umntwana wakho umama ngitshela athi mina ngingena indaba zabantwana angena indaba zingane and kuyafana musilapha makaye lapha yana uyobona umntwana ngisho lapha yana siyiba umama umntwana wakhe or awushozi ngibona ukuthi lo muntu lona like this behavior umntwana wakhe uyayishielda like ana problem uyamprotecta anyway or awushozi kube ukuthi impilo kenti engizoyiphila vele kule relationship that soft life engiyitholile for 3 months yabe sengigcina khona lapho so manje sengiphila enye era ke impilo yami ukuthi this person uhola nge15 or ashozi during the week ukhona umuntu during the month before uhola ukhona right ngiyogcina umbona nge13 and if ngambona nge13 or angaba khona nge14 ekseni nge14 uhambile yohamba aphuza imali nabangani bakhe kube mnandi aspende imali kube uMr Spender wonke indawo bayamazi ukuthi vele uyaspenda imali yophela inyanga mayiphela awushozi lapha egcekeni kunomama laba simina engibasupportayo ke so umama umalume wakhona ngathi akekho right and then usister in law uthi sister in law wami angifika bekumuntu right like ebusweni bami bekumuntu right hayi besizwana yabona and then kwakhona bobhudi nabafazi babo yabona or awushozi sihambe ke sesiholile phela manje tonsora like cruzara ngihambe ke uthi ngithi ngibuza ihusband ukuthi angiphi mama husband angangiphi imali athamba uthi ngikudla but asamfatshelete so meaning ukuthi it's my responsibility to go and buy food for the family nathi sonke uthi awushozi sihambe vele siye down uthi masifika edrobheni hayi umalume aphush trolley mama zali aphush trolley bathi ena wena sisi ungayiphush trolley uthi sengihamba phambili phela sengifila special because angiphush trolley bona baphush trolley bahamba badobha igrocer or awushozi mina iJacobs bengayithengi mina icoffee Jacobs empilweni yami but ngayiqala ukuyithenga kuloya musi uthi awusi badobhe sambe siyobhadala igrocer uthi masibhadala igrocer at 6000 ngikhipha imali ngibhadala uthi ngicabanga ukuthi kuphelele lapha no masiceda ufaka izinto emotweni bathi no asambe sebutcher makoti siyothenga ishebo or awushozi sihambe siyothenga umshebo or awushozi bengispenda kuloya muzi angizwa bekuyimvelo ngithenga ukudla uthi ngithenga ukudla uthi awushozi masibe kuthenga ukudla ungacabanga ukuthi ukudla kuyoya endlini la ngihlala khona with my husband no uthi igrocery yonke lathi nesihlala khona ikish each and every house in a kish in a fridge but thina sihlala khona khala impuphu usawuti yonke igrocery wena everything snack breakfast things everything usihlala le phezulu endlini kaMama zala usisi uthi egcekeni awushozi kunezindlu zi5 ne
lathi nasuka khona moya kamama distance enyana because izindlu ziningi and zinkulu uyabona so distance uthi the way bengiphatheka kabi ngakhona the way bengiphatheka kabi ngakhona awusijuzine uthi ngaze ngashaya mild stroke because of mona lelinyalo uthi bengasakhona uhamba kahle like bengiba nesiyezi uthi in all of that awusijuzi bengimele ukuthi mina ngipheke uthi into ebhlungu ukuthi manoma ngithi ngiyapheka ohambi la ngikhona khona angikhona ukupheka because of nginempuphu kuphela nesawoti ama spice ishebo everything lamazambane nani nama veg ali you need to go up there you collect izinto uzozipheka if ungakhohlwa even nethini nesnorox you have to go back there uyocela isnorox bakuphi ube are grocery ayithenge yimi nyokhethela uthi awushoza into ebhlungu uzothi kusekuseni ufika uthi uyovuka uyobabulisa ekseni ne uthi uzothola kunuka ibacon kunuka wena borashen kunuka kamnandi uthi wena bafike bathole bakwenzele wena bakwenzele iqanda nje nesinkwa uzodla lezo ke wena bona badle izinto ezifry uthi mina nalo malume ongasi right basiphe lokho like ukujafela bona badle ukufryiwe amabacon athengwe imali yami ngingakwazi uthi awushozi kungabi nendaba cause like I'm there to build isikaba letaba kilona uthi awushozi kulo yamuzi bebathanda vele ukwenza imicimbi because ifamily enkulu makuzoba nomsebenzi emzini bazongibiza makoti kuzoba nomsebenzi it's my responsibility uthi ngithenga wena boma cool drink grocery yonke izoyenza umcimbi ngemali yami because my husband won't give me money and then my husband into yoconcentrate kuyi ukuthi athenge wena nkomo athenge wena mbuzi wena gushe athenge wena alcohol izinto my husband aconcentrate gizo or ashoze ngizohamba siyothenga lokho ukudla kwasemcimbi kumcimbi ngihambe babize imoto sihambe ngiyothenga ngithenge uthi awushozi bengene siqe ekolodweni because ngibusy ngiba yilo makoti lo phithizelayo uthi awushozi sihambe siyothenga bekunomcimbi ke leso sikhathi ngiyakhumbula uthi makunomcimbi so awushozi athi endaweni like if ushade abantu like aba right bafika nisebenze abantu mabafika like egceni bazoncedisa when uyogeza ke ube umakoti right athi mina awushozi bengakhona ukuthi ngigeze ngihlale phansi njengabantu enjoy umsebenzi uthi bengizosebenza athi bengizosebenza kuzokushaya Sunday ngisebenza kuloya muzi uthi bengisebenza kungana inkinga bafuthi banganandaba nokuthi ngisebenza how far bengisebenza uthi after sokwenzekile lokho indoda yami ke ihamba vele iyajola uthi bekuyinto ukuthi vele iyajola sengijwayele uthi manje ajolele nengintombazana sethu Caroline atajole no Caroline wasendaweni nayo Caroline indoda yami awushozi vele umuntu leli simene endaweni ajole neCaroline uthi majola neCaroline bahlala ajola namantombazana but ube into ukuthi bayajola uyohamba yolala lapha amantombazana sengathi ngidlula ngemsebenzini ngibona imoto yami lelo kumunye umuzi ngivele ngizidlulele like bekunto vele ngiphila kanjalo yabona uthi ajole nentombazana bathu Caroline majola neCaroline or awushozi uCaroline umama zalo hamba bebantu abaso sebayazwana vele bazona lokhu kusirasi gazwaniwa uCaroline uyeza lapha kulo yamusi uthi awushozi ngimangale makafika ngiyothukiwa indoda ayakufuni indoda ayikuthandi uhlalele nakho indoda ayisakufuni uthi awushozi indaba yamba ngithuke uthi angithuke in front of umama zali in front of ifamily kube nomuntu ongangimeli angithuke azashayise usisi uthi my sister-in-law leso sikhathi besazwana athi no man sis indaba yakho like ingenelele izinto ezisnacks imithi uthi mina bengikhola awushozi bekile moto bengikholwa bengisondela isondo bengibeliever in prayer uthi my sister-in-law athi no asambe wena ngohambisa umuntu no check phela kukhonakala so uyalotshola jikijiki indoda yakho ayilale ekhaya ihlala iphithizela namantombazana ihamba ilala sonke lesigodi ihlekisa ngabantu manje sinanga intombazana sekhona ukuze izohlala lana noma asambe so check uthi kwabokucala kwami ungene kuba umakhosi like that sambe so check uthi masifika hayi makhosi asho athi hayi mina ngibona abomama bayitrela labo mama la uthi bayakusebenzisa uthi sibayakusebenzisa bakushaya ngesichitho bakushaya ngayo yonke into and bazokusebenzisa ukuthi uyoba like so uphenduke inja yabo uyobasebenza sisi ubasebenze baze bakugobhela ithuna bakungcwabe lapho ungabi into ya next uthi angitshele kanjalo makhosi uthi awushoze
ngihambe ke singantshela phela le my husband ukuthi no ngihambile ngaye emntwini bathi angi-understand yabona uthi kube umuntu ukuthi ayithashocked ukuthi awenzeni wayicabanga kanjalo yabona angayithathi serious indaba engikhuluma ngayo uthi awushozi indlu seyiphelile mina manje no Caroline vele sebayajola lokho kuserious bajola lokho kuserious uthi hayi kube ukuthi kuba nomcimbi ke uthi sokujola serious kuba nomcimbi ubrother wakhe bekayo uyombesa komunye umuzi vele sekathungisiwa ukuthi ifamily vele uyogqoka ama tradition anjani yabona kuyamatchiwa kuyavele kuyacommunicatewa uthi awushozi ibindaba ibe kanjalo uthi hayi mina vele nami singaziprepare ukuthi phela ngifuna uhamba nabo emcimbini uthi awushozi my husband athi uya kuphi uyenzani lapho uyini lapho wafuna ukuya lapho wona uyasala uhambe uthi awushozi bangishiya kanjalo uthi mangisemsebenzini manje ngibona kuma status bekumnandi bayenza ama video bapostile even my sister-in-law nayo postile kumnandi bano Caroline ugcoke umeshe nabo ngetradition efamily lebeyikhethiwa ngikhona bameshile uthi mosibe kugidwa uCaroline akhiya akazana navele kuhlekiwe aziphonse kumamazali uthi or awushozi pelwaka uthi ngabona lapho ngiyabona ukuthi lana ngizofa decide ukuthi you know what let me move out ngisifunela yami indawo uthi awushozi ngimove out ke mina mshiye lapho neCaroline because I can see ukuthi indaba kaCaroline say deep ke manje so wazi ifamily sehamba emicimbi kuyombezwa ifamily ina nayi lapho sakhona so introduce umakoti omusha mina ngisinto yalutho or awushozi ngimove out ngizihambele indiphelile indisishoda ngifinish le mina ngiyenze ngeloni engayiboleka imali ebank uthi salungisa umuzi wami uthi awushozi ngiqhimeke ngihambe ngiyofuna iflat ngisidlalele eflatini uthi awushozi mangilapha eflatini ube ukuthi uCaroline ke soya move in ke uyokipita ke kuba handi ngibaka lemona waka sebamthatha esumakoti mina ngisihlalele uthi awushozi one thing engiyibonile manje sengibheka emuva bengithi mangihlukana nomyeni wami izinto zami bezipick up uthi ngabe ngisebenza but benginawo ama side hustle wami uthi mangihlukana nomyeni izinto zami vele ziya pick up avele masinya ngiyapick up singiyakhona ukuba financial stable izinto zami ziyazima kahle uthi even though sengilapha eflatini awushozi ukudla bengisabathengela bebathi mabafuna something bazongifonela bathi makoti sifuna in I will still buy uthi sengihlala phe flatini asingahlukananga mina nalo muntu uthi sihlukene uyaze flatini azolala awushozi watla flatini atorobala aphindile abile ku Caroline wakhe uthi okay sharp or awushozi kwenzeke ukuthi vele uyeze vele flatini makafika afungitshele ukuthi yomkami bengicela sambe sothengela indlu ifinisher indlu phela iempty akuna finisher uCaroline bayasele bacabeni bebani argument nalo Caroline ahambile sewuhlala vele aseflatini uze flatini sahambe solungisa endlini mkami ukuzokhona ukuthi uphinde ubile endlini kodwa ashozi ukuthanda umuntu athi le ndoda bengiyithanda mazibuke bengimthanda ngenhliziyo yami yonke bathi kube yini sengiyayenza ama up and down ngifuna another loan ukuthi manje so finisha phela lendlu le iphele ngikhona ukumove in uthi hayi awushozi sihambe ke nomyeni wami aka contribute financial uyangizwa aka contribute la ngihlala khona akabhadala irent akathengi wena kudla nalapho sothenga ifinisha aka contribute I'm the one contributing ku everything uthi ayisifike ngikhethe wona mbede ngikhethe yonke into asendlini yonke into uthi hayi vele ingene vele trucking ifinisher uthi mayingene trucking ngiyibone vele ihamba esa ifinisa emzini wami uthi awushozi lelo la ngifinisha maqeda ukudeliverwa mina ngisho ukuthi siyolungisa izinto ngibile endlini uthi my husband wangiqosha wathi ngithi hamba ngokudinga hamba la ubile flatini yakho ngisho neflat hamba iflatini or awushozi ifinisha bayideliverle kwami uthi mina sengibone kuma status uCaroline ahlele embhedeni avula umbhedo wethengo yimi uthi ngibona ahlele emasofeni at everything that I've bought ngemali yami yeloan uCaroline ayivula bapostile wena ama sisters bapostile wena mama zala bapostile or awushozi emsebenzini bengumuntu ukuthi ngiright bengafuni ukuthi abantu basemsebenzini bazi ukuthi mina noma or awushozi emsebenzini bengifuni ukuthi bazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yami yabona so
kenze ukuthi one time ashayisa. So these are a colleague of mine ngihamba naye acela ukuthi ngicela ukuthi ngimuphe lift. Okay, mina ngikule idolo ngiyagcwaliselela ngixosha izinto zasendlini kanti naye uyoxosha zakhe izinto yabona. So athi yimi athi ngicela man ungilifte ungibeke endlini ngimtshela ukuthi you know what uthi mina sisijozi impilo bengiphila bengakhona ukuphuma emsebenzini ngiye anywhere la ngifuna khona. If ngiyaphuma ekuseni ngicelile ukuthi mangishaisa nodlule idolo impilo bengiphila. So I had to ukuthi ngihambe ngendlini ngidropha izinto ngisale ngibacela ukuthi ngicela ukuthi ngomshiya la ayakhona. Uthi okay fine so driver uthi ayisiya driver kumnandi befuthi siyasicocela. It was before ngizomove out ke ngohlala eflitini. Uthi hayi awusijozi ngifike mangifika ilesa sikhathi vele uCaroline vele asahlala nomyeni asacala ukuhlala nomyeni wami. Uthi awusijozi mangifika hayi ngibacele ke ukuthi ngisacela ukukhapha usindiswa ngombeka endlini yakhe. Hayi uthi awusijozi sathile ngithole bahleli ngaphandle uthi bangenelele uthi angithuke uCaroline angithuke uthi umamazali no sister inovele bahleke uthi vele angithuke into ayisangifoni ngiyasifoster uthi like angithuke in front of my colleague uthi ngidle mahloni awusijozi ngiphume ngikhaphe colleague yami uthi vele mangidriver vele sengidriver vele thulile bese so awkward because of situation enzeke endlini. Uthi angibuzinde uthani marana yini uhlaleleni la impilo so wahleli so asijikise ushaya nabantu bakujwayela kabi yabona. What awusijozi vele ngalo ukuthi ngimkhaphe uthi kwaba kulesikhathi lesivele ngizohamova completely yabona. So kwenzeke ukuthi sengihlala lapha eflatini ke kuzoba nomcimbi efamilini. Makuba nomcimbi efamilini uthi awusijozi mabenganazo like izinto zomcimbi zeke amabhodo amakhulu nanani bengithanda ukusebenzisa zakamamazali wami but kube nokuthi manje ke umamazali wami angisho kasangifuni athi mina ngidla imali yomntwana wakhe umntwana wakhe angangiphi even nesente lemnyama. Uthi hayi awusijozi kube ukuthi makuba nomcimbi kanjalo ngihambe ubaba ukhona ubhuti my husband omdala unomakoti ngicele yena ke naye bagcina vele bangasazwani naye because of bekasela ngincedisa ngicele yena ngicela amabhodo ukuthi angiboleka amabhodo nani. Uthi awusijozi umcimbi my husband was in charge of lo mcimbi loyo uyathengile izinkomo zokuhlaba nani mina ngathenga ukudla. Uthi ngasebenza ngaze zasengikhathele awusijozi like ngikhathele ngithi let me go back eflatini ngoresta ngizophinda ngibuye ngizophinda ngibuye the following day. Uthi awusijozi how the following day sengibona uma ngicede uhamba kusho uCaroline ufike wafika ke makafika sebapostile naye bekumnandi bekugiwa kuba ngathi bekuyibraai after I've left. How uthi ngibuza mama ukuthi kanti mangihamba izolo kwenzekeni because ngibona ngathi kusuke kwaba nomunye umcimbi mina engingawazi. Athi angisho ukuzumakoti uthanda umntwana wami phela wazi ukuthi wena umntwana makakuthandi uthanda uCaroline. And uthi my sister in law angitshela athi uyakuthi sifanele ujwayele ukuthi ujwayele ukuthi kunalabo abazothandwa kunalabo abazoba amanesi kunalabo abazophiwa imali. Uthi bangitshele direct in my face awusijozi or ke bona uri batho ba gabotse botse abambakle. Uthi kube nomsebenzi so bakuba nomsebenzi bayombesa yabona bayombesa lapho. Uthi awusijozi bayabiza kulona bayabiza bathi umakoti ubhuti omdala nomakoti fanele bahlale phansi bayombeswa yabona. So uthi bayombesa uthi besombesa ifamily yibo brother bayombesa the family yabona. Uthi abayombesa lapha emcimbini awusijozi ngikhona emcimbini vele nami ngihambile mangifika lapha yana uthi awusijozi basimbese izinto ezinhle uthi awusijozi basimbese. Uthi mina abasimbesa kanjalo like abagifta mina as the husband as the wife ka husband wami ufuthi umntwana kamamazali wami. Uthi awusijozi mamazali wami mina bewathatha amagift wami athi mina ngisumakoti ufuli nangathatha athi nalithi gift sebamfanga kujona bezibhilonga to umamazali wami and my husband beyangasho lutho bavela azithulele like bekule impilo esile ngijwayele. Okay sesibela back la uthi ulo samove in endlini. What awusijozi maka move in endlini athi my husband kuba umuntu ukuthi uba nezinkinga like ko uzomthetho uthi uyabanjwa.
like kunezinto bekazenza izingekho right emthethweni. Awushozi mina my husband nanoma bangambamba for ini, I will try means uthi ngizayifuna imali ngizangena emashoniseni ngiyombhela out cause ke mona wakakamrata. Awushozi bengizoyombhela ngiyomfuna uthi ngikhulume namaphoyisa ngize ngimbhele aphume lapha ejele. Uthi kwenzeke ukuthi ke uyaqala ke my husband uyagula. Uthi uhusband wami wagula ke bese uyaphatheka uyagula ngabe right. Awushozi uthi makagula kanjalo awushozi bekuyimi ngiphithizelayo uthi bekagula like nathatha bekashekela. Uthi makagula azigagela kanjalo uCaroline uzongifonela. Ye wena buzolanda impahla zendoda yakho phela mina angizowashana namakaka. Ngizowashana namakaka wendoda endala buzolanda. Uthi ngihambe ngiyozilanda. Uthi bengihamba ngiyozilanda ngifike ngiziwashe. Awushozi uthi ngifike ngiziwashe. Uthi remember lo muntu wangikhipha endlini wami kwaba uye wangibhakela yonke into yami. Wangibhakela amaplastic wami angixosha endlini yami. Yacedela okwakha yimi yathengwa yimi finish. Uthi bekangifonela athi buzolanda indoda yakho iyagula mina ngizogeza indoda endala yamakaka. Uthi awushozi bekeya kolata mona waka. Ngimlande ngize naye eflatini agula. Uthi ngimuphiphe agula umuntu ahlanza. Uthi umyeni wami the way like angakhona athi ekamareni lebesilela khona like in a bathroom. Uthi bekathi akaphethe ukusheka lokhu kwakhe. Uthi awushozi bekaphakama lapha kana alizisheka. Uthi isheka belizahamba lithi pho pants ayi toilet. Uthi uthola limthelena lana like lana ezinyaweni afike abhoshe aphinde azilahle embedeni. Awushozi mina akasaphopho phansi ngigijima ngithathe imobhone isikolobo ngiwolela la phansi ngithaya ukuklina la. Uthi mangifika umuntu usembedeni emashidini like amakaka like nathi amamorothela moto. Uthi awushozi bengimklina. Uthi bengimphipha. Uthi leya ndoda ngayiphipha. Uthi ngimphipha ahlanza. Uthi into engimangaza amahlanzu yakhona ukweza ukuthi amahlanzu ayafika khona ukuthi wavale ngamazinyo uvale nomlomo. Ugijimela uthi bayavela azathi ikhanda ahlanzele phansi or abhlanzela duze ne dressing table or side table ahlanze kuphihlisele phansi. Uthi awushozi bengizocleana. Athi bengimthengele i-ashtray cause umuntu obhemayo. Uthi awushozi bekazobhema lahle idombi zokugwayi phansi. Uthi in everything amcoshile uKhelwane ukuthi nangeke awashe amakaka umuntu omdala. Uthi I've been trying to show him I love you, I'm here for you, I'm going to stand with you in everything la ondlula khona. Uthi awushozi umuntu ngamuphipha kuloyo into le anga appreciate aphola umuntu immediately aphola. Awushozi ngeke ngize ngimbone yogijima bele kuCaroline. Awushozi utlobela marahu abele uCaroline ngingabi next nithi ngiyamfonela athi hayi yini ufunani uhleli ngoba uthanda uhleli ngoba uthanda awubona ukuthi nginobani ngwami mina. Awushozi ngisale ngimangele nginjalo umuntu ngemphiphile alright immediately makagijimisa izinkabi because beka involve izinto ezishady sometimes agijimisa izinkabi bamfuna lapha yana kwakhe inzansi bekagijima akhuphuke aze kimi eflatini. Awushozi umuntu eflatini beyangathengi kona sambani at even office inkwabe bekangayithengi bazofika azocasha kwami eflatini ngiphenduke ngibe umfazi. Athi lo yamuntu bengimenzela ibreakfast ekseni ma before ngiyemsebenzini ngenza sure ukuthi yonke into yakhe azophuma eshowereni uyithola isempedini wena amagausu wena amajoki wena shirt wena vest wena band wena broku ngisibeke embedeni. Uthi on top of everything ban itray ihleli ku side table ibreakfast imele ukuthi manje ugcoka lapha yana adle or ma before agcoka adle. Athi bekayenza kanjalo. Uthi mina mangimshiye endlini awushozi angeke azawundlula umbhede or asusele zazinto bengishiye lapha ngisheleyo nokuthi adle. Athi bekayeka kumahlofo kanjalo. Uthi bekakhumula izimpahla zilahle phansi wena amathawula maqeda uphuma eshowereni alahla yonke into phansi mina ngizofika ngiphuthe. Uthi kuko konke lokho bengikwenza awushozi bekangangiboni ngalutho lo yababa. Uthi ngigijima komakhosi uthi ngihamba komunye umakhosi. Mangifika kulo makhosi lo angitshela umakhosi ukuthi wena sisi bakufake isilwane bakuthwalisile kahle uyisebe athi awusibona sisi bakusebenzile
bakusebenzile ukuthi ube isisebenzi ube isigcila soloya muzi angeke ube na next empilweni usahlala kuloya muzi wena kahle kahle usebenzisa ukuthi uzoba isigcila uzosebenza lo mntwana walomama kahle kahle uzosebenza lo mntwana walomama and yonke imali ozoyisebenza emhlabeni izodliwa kuloya muzi angeke ube next ngeke ube next empilweni angeke ube na next Makhosi athi kimi athi ungahlala i-weekend ikhona ukusebenza kususela isilwane la kuwe yabona ukhona ukuthi nawo ube umuntu uzizwe umuntu ophilayo ukhona ukuzicabangela or awusozi vele kube ukuthi uyangenza ku like umphatsha ama-11 wenzani ngesizulu yabona uthi awusozi hayi sengiyabona phela ukuthi uyongibona lo muntu mangifike eflatini mangeze eflatini ukuthi bengihamba umntweni uthi ngifike ngimtshele ukuthi bengihambele ngemuntwini bafika bangenza 1 2 3 bathi bengihamba nesilwane uthi ngimtshele yonke into uthi uthi awusoze umuntu abe nolaka athi waye bakususa lesilwane leso waye bakususa lesilwane sami uthi umuntu athethe uthi mina ngihamba isinyanga wabe ngikhipha lento le bangikhipha lento yena bekayifakile why bangikhipha uthi ngabona lapho ngathi abona la ayikho izolunga or awusoze still but I was still there nalo muntu lo uthi ayikwenze ukuthi uthola imali ya family on kwenzeka ukuthi uthola imali kule side hustle yakhe ke ayenzayo makathola imali awusoze ngibuza ukuthi kwenzakalani ngami uthi umuntu azange ngazi umuntu ubehamba ona bomaklapa athenga wona expensive cognac uthi awusoze bekayispenda nabafana bekayispenda namantombazana imali ngingaziwa ngingasinto yolutho uyangizwa or awusoze bengasi next kulo yamuzi bengasi next kulo yamuntu uthi umuntu aspenda imali ngimbone seimali iphelile bekathenga wena zimoto uthi into ebhlungu awusoze mina yami imoto ngasithengela yaphuka umuntu azange afune nokungithengela imoto uthi ngase ngicina sengihamba ngequid athi lo muntu lo behamba ngama expensive cars bekanemali uthi zonke izimoto zakhe akazithengayo bekazibhalisa ngosisi wakhe nomama wakhe mina bebangangitsheli next uthi awusoze umuntu makaplana nefamily yakhe bozwa ngakhuluma ngefoni mina bengaconsultiwa in anything mina ngaziwa mangizoba nomqimbi kufuneka ukudla fanele ukuthi ube yimi engizoprovidela every single one uthi awusoze bekeze eflatini akanemali kanjalo athengela abangani bakhe utshwala labafana laba bezinkayo behamba nabo abathengele umtshwala uthi kwayenzeka ke one day awusoze ukuthi one of these guys ne bebazoyenza sho ukuthi kumele ukuthi ngimsebenzi kumqimbi kuba nomcimbi efamily so they had to make sure ukuthi mina lapha emcimbini ngiyafika lelo la ngenze sho ukuthi ngiyafika bona so uthi awusoze lukulo mcimbi lo mangithi mina ngiyaya kuthiwa inkomo ishonile ifile inkomo ifile bakhombe enye inkomo ukuthi no sizoslaughter le kumele ukuthi kuhlatshiwe ke kulo muzi lelo la sizoslaughter le uthi awusoze inkomo le bayikhomba ukuthi bazohlaba yona nayi if bathi no sizohlaba imbuzi nayo imbuzi if should like kufe the original cow yomcimbi if uthi kube the second cow if bakhomba ukuthi awusizohlaba le mbuzi naye if uthi awusoze umsebenzi uthi stepeke like that uthi masihamba awusoze kube ukuthi siyothenga utshwala uthi masihamba siyothenga utshwala for lo mcimbi lo uthi awusoze imoto iphuke endleleni uthi awusoze mamoto iphukile endleleni ube like nemvula kunethe enye imvula kunethe kanti it was my ancestors trying to protect me lelo lwanga awusoze bekumele ukuthi makuhlatshwa ngibe sisegcekeni kube kuphela kwami nyabanqwaba nyashona or awusoze imvula inethe ngihambe ngeflatini mangifika eflatini awusoze lo mfana lo wezinkaba phila nabo angitshele vele athi yo mina sisi ngikhathele ukuthi ngizalana mangizalana kwakho ngizothela imithi ngizothela yonke uthi umuntu aconfess out of the blue awusoze anoconfess as directive usini bami ngikhathele bangithumelela lana ukuthi mina ngizoyenza sure ukuthi ngizithela imithi lana kwakho and bekumele ukuthi vele namuhle shosho bekhona emgcwabe emcimbini because of bekumele ukuthi ube ilanga lakho lokugcina namuhla ubani uyashona le nkomo babayihlaba or le yamvu bebathilisa silwane bathi bazosihlaba kuhlabeke wena kube ukuthi uyashona or awusoze angawubuthi or gabwela kerekeni
uthi ngaphindela ekukhulekeni ngaba ukuthi sengaqala ke sengiyafasta ngiyathandaza ngiyafasta uthi ngiyafasta sengifastela ukuthi le ndoda iphume empilweni nami because angikhoni mina ukumkhipha like amatla aka like athatwe akhe khoni uthi awusoze kwabe singaqala fasting ngabe sengiyaphuma kubumakhosi uthi ngaphuma completely kubumakhosi ngabe singaqala ngibela back to my roots ngiyathandaza ngiyafasta ngarapela ngiyafasta uthi awusoze in all of that awusoze awukambona the way ngislim ngakhona mina bengumuntu onezinqa bengigcoka 38-36 benginezinqa benginama-calf umuntu oright ome kahle uthi awusoze ngawonda ngagcoka size 32 ngawonda no-30 bekangilingana ngaphela ngabamnyama ngaphela ngasala ngondile ngathi bekhona into bengidonsa igazi uthi awusoze ikarapela ngarapela uthi ngathandaza ngafasta ngabe sengiyakhona ke ukuphuma kubhuti uthi awusoze masele ngiphumele kwaba ukuthi ubrothers ke no sister uCaroline bayashada ke ukuthi hayi abantu sebayashada uthi angakutshela ukuthi 6 months ayingaphela ngabantu ba divorce angeke uzukholwa uthi ngahlangana nayo mina uCaroline lobe ngangithuka ngitshela wathi mina ngiyaxolisa izinto bengikwenza zona but kuloya muzi bengeke uzulunge vele lo yamama ukhohlakele bengeke uzulunge hlulwe mina nize ukuthi uyangithanda bengeke ngize ngilunge lo yamama akafuna umuntu uzodlima lo mntwana wakhe fanga ukuthi bakusebenzise but ungadli next ngoba manje sengishadiwe imali ukuthi ize ngakimi bese lengisitha dewe busitha ngakhona nami bese lengisitha ngokuthi lana nokuthi ngife ngcono ngeke athi nanoma sengihlala naye umuntu angilobulile bekahamba namantombazana leyo mpilo mina ngeke ngikhona uthi umuntu waqolisa ukuthi bekangithuka waqolisa wabezwe ukuthi ngiyadlula lapho awusoze ngicwile kokuphuphela umbu uthi mina ngizibonile uthi bengiquca bengigeza amaqaka umuntu omdala ngezandla iwashini ngiwashe ngiphindisele lahlala khona ne side chick yakhe endlini yakwami la bengifaka khona ifinisher aza ngilandelele kwami ngimphekele ngenze wona umachakalaka inyama abasela abangani bakhe inyama ethu ngeyimali yami athi lo yamuntu azange ngenzele next uthi nanamuhle ngazibuza ukuthi uNkulunkulu bayafuna ukungifundisa ini uthi awusoze nyanya umshado ngiyayinyanya indoda ngiyanyanya ama-in-laws uthi angifuna ukubona indoda la idlule khona I'm back to my old self ikhala yami ibuyile umzimba sengibuyile ngiback to normal izinto zami ziyapick up uthi awusoze ukuthi ngiphume kanjani lo yamuzi ngiphila ukuthi bamuntu imufela hayi semhlab once ayimihlola like abusiwe financially, physically, emotionally yonke into. Yo ngikhohlwe enye part usisi uthi the way bengiwonde ngakhona. Ngikhohlwe enye part yazi ngikhohliwe manje ngibile nemuva. Usisi uthi awusozi ukhalwane mina bengijwayele ukuthi angithuka vele angiposte Facebook angithuke endaweni bebazi bengingasana inkinga esele ngijwayele. Uthi the way because ngize kuleya muzi ngisidudla nginezinqa. Athi because of like beginner stress like izinqa zami bikerephelela. Yabona bengi ulomunye umama la ku TikTok uthanda ukuthi mawune umuntu wesifazana une stress rabona ka marawa athlephelela milwa athlephelela ke stress. Athi awusozi benginezinqa bese lezi umzimba wami ulenga athi yabona la maphenti la webuni bebasithengise maraba start ngiyazibona ngisho athi ngathenga umatsidisu uthi ngathenga nalezo zinqa la iphenti leyo ezinqa ngizigcoka uthi kwayenzeka lesasikhathi mabangibhakela amabheki bangixosha la sala iphenti amakuthi lisele kanjani uthi awusozi bebalifake ku Facebook bathi nanga umuntu wenu mfazi kamazibuke nithi ume kahle akanazinqa lo muntu lo nanga umathilisi wakhe uthi awusozi the abuse engiyibonile kuleya family kuloya ndoda leyana angifisela even nesitha sami uthi awusozi ngihluphekile but ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi namuhla ngikhonile ukuphuma esihugweni nalo muntu owangikhipha athi uhlakaniphile wakhipha laba abahlakaniphile abafana naye ayidle phansi bafazi yo